premio. Premio Poniente Gente para la Asociación Cultural Atena. Fue en 1984 cuando Ángel Aguilera y Francisco Escobar descubrieron el mosaico de Ciavieja, germen para que unos años más tarde naciera la Asociación Atena, con el claro objetivo de la puesta en valor, recuperación e interpretación del patrimonio ejidense. 2008 ha sido el año del renacimiento de esta asociación, compuesta actualmente por cerca de 50 socios. La mejora de los aljibes árabes o medievales, convertir Ciavieja en un parque arqueológico, en tan solo un año han logrado reafirmar entre los ejidenses la idea de que el ejido tiene pasado y es necesario recuperarlo y cuidarlo. Recoge el premio Francisco Escobar, presidente de la Asociación Cultural Atena. Buenas noches a todos. Como todo, agradecer la Novotecnia que nos hayan reconocido el trabajo que llevamos haciendo este año. Parece que han contado aquí un poco también de qué viene Atena. O sea, partimos de hace muchos años trabajando en temas de arqueología, con el mosaico del ejido, que luego de ahí han salido muchos símbolos, ha salido mucha identidad para el ejido, ¿no? Hoy es símbolo de cultura. La pantera es símbolo de deporte, la pantera es símbolo de cultura, otro de los símbolos es también de cultura. Se ha utilizado por el Ayuntamiento de Ejido como un símbolo de su tradición histórica. Y bueno, agradecer esto a ellos, hacerlo otra y decir también que entonces esta defensa del patrimonio pues está reconociéndose últimamente. Antes hemos pasado, esta tierra ha tenido una transformación muy grande donde hemos arrasado realmente y no hemos considerado estas situaciones. Creo que todo esto ha cambiado. Fíjense que hoy, por ejemplo, recibimos un premio a una asociación que es pequeña pero que está defendiendo una idea muy clara y nos encontramos en un momento en el cual el patrimonio pasa a tener valor. Como ha dicho la señora Crespo, para el turismo lo necesitamos. Para la dignidad de los ciudadanos necesitamos cuidar nuestro patrimonio. Entonces estamos en un momento muy importante y lo único que animaría a las que nos falta, porque creo que este premio también viene a reconocer que la ciudadanía nos ha entendido. Me gustaría que las administraciones, a pesar de que muchas veces están diciendo sí, pero siempre cultura ha sido la niña fea de la casa, la que casi nunca ha tenido dinero, a ver si empezamos a pensar que estamos en una sociedad más consolidada y que debemos de volcar más para conformar un patrimonio en la comarca del Poniente, que a esos niveles turísticos podemos ofertar una cosa ordenada y de calidad. Gracias. Y dedicarle este premio, que antes lo han nombrado, a nuestro amigo Ángel Aguilera, que ya no está aquí, el pobre falleció, y que fue el que participó en el descubrimiento del mosaico, fundó Atena, primer presidente, y que nos enseñó un poco el camino de la perseverancia y seguir trabajando en este tema. Muchas gracias. Buenas noches. Y sin duda, la niña de sus ojos se llama Revista Farua, santo y seña del Centro Virgitano, publicación que recoge unos contenidos ricos y variados sobre el pasado, con artículos de los más prestigiosos historiadores almerienses. Farua vuelve a renacer tras el impulso de la nueva directiva del centro. Farua es una publicación indispensable en el siglo XXI para no olvidar las raíces en nuestra tierra. La mojonera del Erial al invernadero, de Rosa María Úbeda Vilches. Es el primer libro de estas características que se ha realizado sobre la mojonera. Un trabajo de investigación serio y riguroso sobre la historia del municipio, desde los primeros enclaves hasta nuestro siglo. La obra ahonda en la larga historia de la mojonera que, aunque no fue independiente hasta el año 1984, siempre ha tenido una identificación propia desde hace siglos. Una publicación que salvaguarda la historia del municipio al fomentar y cimentar el crecimiento de un pueblo, la mojonera, que tiene muy en cuenta cuáles fueron sus orígenes y cuál fue el papel jugado por sus antepasados. Bueno, pues recoge este doble premio Antonio Campos, director del Centro Virgitano de Estudios Históricos, y Rosa María Úbeda, escritora.
buenas noches. En primer lugar, quiero dar las gracias a la organización por cómo se va desarrollando el evento y además por dar un premio a la cultura y lo que es a la historia de un municipio del Poniente, ya que siempre, bueno, por lo menos en Almería, capital y demás, se asocia lo que es el Poniente a la cultura del ladrillo y el plástico, pero realmente no es así. Se está fomentando muchísimo la cultura y ya lo vemos en la entrega de estos premios. También quiero dar las gracias al Ayuntamiento de La Mojonera, ya que si no fuese por él no se habría publicado este libro y está fomentando en la actualidad muchísimo la cultura. También a todas las personas que han colaborado para poder publicar el libro, prestando material, lo que es fotografías, vivencias personales, en general a todos. Y quiero dedicárselo lo que es a mi familia, a los amigos que me acompañan esta noche, que siempre están ahí, y principalmente al pueblo de La Mojonera, pues si no fuese por ellos este libro no se habría escrito. Y además quiero solidarizarme con ellos en estos momentos, que no son muy agradables, pero que ya parece que todo está en orden, y que continúe siendo un pueblo pacífico y donde la interculturalidad y la paz siga. Bueno, que siga en paz. Venga, gracias. Buenas noches, señoras y señores. Agradecer en primer lugar, como no, a los organizadores de los premios Poniente el que hayan tenido este reconocimiento para con la revista Farua, la revista del Centro Virgitano de Estudios Históricos. Decía hace unos instantes, al recoger su premio, nuestro querido amigo Paco Escobar, que hay que valorar el patrimonio. Y efectivamente hay que valorarlo, pero para valorarlo es imprescindible conocerlo. Y esa es la función principal que tiene la publicación que hoy recibe el premio, la revista Farua. Dar a conocer el patrimonio no solamente de Berja, sino de toda la Alpujarra. Vamos ya por el número 11 y Dios mediante lo presentaremos en cuestión de unas poquitas semanas. Y en esta gran trayectoria, ya estos 11 años ya de revista, la verdad que prácticamente se ha reflejado, ha aparecido en sus páginas la Alpujarra entera, nuestra comarca, de punta a punta, desde Vallarcal hasta Adra, desde el Ejido, pasando por Berja y así con toda nuestra comarca. Una tarea cultural realizada por los miembros del Centro Virgitano de Estudios Históricos y por una serie de colaboradores a quienes tengo que agradecer y dedicar este premio. Especialmente digo a los historiadores que forman el centro, puesto que de una forma altruista, totalmente altruista y con un trabajo desinteresado y arduo, llevan haciendo posible la edición de esta revista durante todos estos años. Y el Centro de Estudios Históricos, Centro Virgitano, como digo, tiene un carácter comarcal, pero no surge en cualquier sitio, surge en Berja. Un pueblo con un bagaje histórico increíble, muy extenso, muy antiguo. Decía el alcalde de Vícar a recoger el premio a su teatro, cómo poco a poco Vícar es un pueblo que se va haciendo pueblo y poco a poco se convertirá en ciudad. Berja, desde 1876, que así se lo concediera al rey Alfonso XII, tiene el título de ciudad. Su historia es muy importante y gracias a este centro y gracias a la actividad de la revista Farua la estamos dando a conocer a lo largo de estos años. Muchas gracias a todos ustedes y invitarles a la presentación de la revista que, como digo, será en breve, en un par de semanas o 3. Muchas gracias. Bueno, pues gracias también a vosotros que nos lo habéis dado, que creo que es un reconocimiento. ¿Y qué significa? Pues significa que vamos a tener más trabajo, porque el que nos reconozcan el trabajo hecho en la labor de defensa del patrimonio, pues ¿qué nos da este premio? Es decir, señores, tenéis que trabajar más todavía. O sea que creo que significa eso.